juuni alguses avati pidulikult ja väärikalt Tallinna raekojas näitus Kunst valitseb. Sõna võtsid erinevad asjaosalised. Raekoja direktriss Elvira Liiver-Holmström, näituse kuraator Art Life projektist Pia Ausman, nimekas madalmaade kunsti ekspert Fred Meyer Hollandi kunsti ajaloo instituudist ja tunnustatud maalirestauraator Filippo Franco Brüsselist. Ning projekti peamine initsiaator ja metseen Andrian Melnikov Zürichist. Musitseeris vanamuusika ansambel Hortus muusikus ning laulis maailma üks unikaalseima häälega kontratenoreid Janive Dor. Lint, mis oli seotud sajandite taguste meistrite ja tänase publiku vahele, muudeti maagia väel valgeks tuviks ning suhtlus selle kahe maailma vahel võis alata. The pool.